mate kwa na karumbudira bresa nyimoro ya Mutsho ya mate kwa na ana musi huna kona zeo ya mashota zikati anangakatipera pera mate kwa na musi ni kona ziazi pesenti za furati za mvurenya kuraberera bala chipembe hashango pendera shango ya bupaduba Mutsho rasabu kobera honi ndinora kubona mimuya inia kubuzuranga bahari karumbudira bresa machero honi litochali manga chibumbe yote Mutsho chirabesa nyimoro ya Mutsho ya machero kutoba ahura bonera lazim mvura kezila zodine amanda dingazo mate kwa na musi richikutsi zapazurapo uri kabara mvura zinazitawa zikuferekezwa hapo nga matumbo matekwa na ano musi chirabesa machero hapo rikotoba hapo ratsibuza abazurapo nga mufiso wokaruraho pala debura hakapa ndi mufiso ulaona di anzerusia mataka achiko usha kari modili mona rirabesa temperature za matekwa na namusi rida tomanga vundo la shula ngeno khauti kunora kubikero hone Mutsho abudi bukuma ngeno doroboni ya Johannesburg atsana pala Vereeniging sida konye zi temperature pala Pretoria tsashuka pala ka 27 musi richitsa haya ni vunduni la Limpopo sirasa pala Musina toyando na pala Giyeni aiwazi temperature zintabukuma bila na tabazimbi aiwandi Mutsho abudi bukuma nokubikwa karimbu ya Mpumalanga ngone na honora kobononga kadivua huna makore otibao ya pera emalahleni Carolina na pala Emelondo Mutsho abudi bukuma madekona namusi KwaZulu Natal basongo hangwa difale rabona hone khonazo ya mvura ina dona bukuma madekona namusi atsina hana machero radoba hapo rabona na tsibudzo ratsibudzwa nga Mutsho ukarura ho bukuma vundoni la Eastern Cape na hone ndune rakobona Mutsho abudi bukuma palo Makhanda East London atsina pala Mthatha Western Cape na hone ndune rakobona Mutsho abudi bukuma mchikobika madekona namusi zi temperature dizabudi bukuma pala Cape Town Hermanus atsina pala Cape Agalas Mutsho rasa Mosel Benon aiwatsi dokonya tsachika pala ka 35 Mutsho chatebura hakapa basongo hango difale rabona hone tsibudzo ya mufiso ukarura ningazo wachikobona zi temperature zintabukuma pala Springbok na pala Abington kurumana hone aiwa sidokonya tsachika pala ka 29 kari modia vundona Free State ni rahona na hone rakobona makhona zeyo ya mashota sikati ndingazwa ngakhatuvonga macheroni na hone huna makore otibao pezi harikobona zi temperature zabuti bukuma pala Bethlehem karimbo dia vunduni la Northwest hune na hone matekona na musi rakobona aiwa ndi Mutsho abuti bukuma pala Bloemhof Mutsho rosa pala Klerksdorp na hone rakobona aiwa zi temperature ndizabuti bukuma pezi ha machero lichicha korabero zinga gonya pala Doroboni pala Taung atina na pala Vryburg pala Tosca hone aiwa korabero zigonya tsishike pala ka 27 hadoba hapo rabona kona zi makore na kaduvua oktiba pala Ottosdal atina hama Hikeng hone zida nyatsa shika pala ka 27 taung na hone aiwa ndi Mutsho abudi bukuma mate kwana namusi na machero lichicha helino ndi komba kabe mate kwana vuti